Ciao Non ce la farò mai Che palle Ragazzi guardate questo video Perché ne vedrete davvero delle belle Tra Quad KTM Yes Sì anche lui non lo vedrete lasciate like condividete iscrivetevi mi tocca censurarlo vi lascio al video bella raga giornatina ignorante cartacchissimo mezzo racing dobbiamo provare sto quad non andremo su neanche a pagare non segna niente andiamo a fare enduro col sim 20% di salita e si vola vecchio no vecchio no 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 non c'è dio non va su non ce la fa non ce la fa adesso andiamo da Kevin pezzo eccolo qua Kevin col quad con il bracino rotto dio caro andiamo a far bordello cagnolino no vabbè ma una figata troppo una figata ignoranza per i campi c'è una signora c'è una signora con calma se non prende paura da notare tacchi senza tasselli non c'è un cazzo quando apre rimane fermo è bello che non ha tasselli quindi non tiene un cazzo dio c***o ma è colpo dio c***o sono abituato con l'enduro barco non c***o non dai ti stava va a buza che figato c'è fail attenzione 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 tacchiz oh si lo faccio anch'io io da notare che sta guidando senza un braccio che ignoranza i drift madonna attraversi il codino grattatino adesso glielo stacco posso staccartelo? posso staccartelo? no e adesso cado non ce la farò mai cazzo che palle insomma comunque al fine mi ha prestato il casco per fare questa stronzata perché volevo filmare le mie cadute quindi proviamo slitta trappo adesso deve salire fin su magari della copra non sembra ripida ma è ripida sì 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 eccolo eccolo io ho piedi si si no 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 ti ho visto un pò male E quando è cominciato ad andare in retromarcia? E' in marcia Dio c***o Vabbè niente allora Prima che venga buio A porto del cappino del Taki Vi saluto perchè Se no poi Già non si vedrà niente Porco d***o Non ha tasselli c***o Ci vediamo Nel prossimo video Dio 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 Dio